Таатта Туора Күөлүгэр саҥа оҕо саада тутуллар. Олохтоохтор өр сыллаах туруорсуулара олоххо киирэн эрэриттэн үөрүүлэрэ улахан. Тутууну Александр Ханин салайааччылаах монтажник тэрилтэ ыытарыттан олохтоохтор өссө ордук үөрэллэр. Ол аата болдьоммут кэмигэр бүтүө уонна үрдүк хаачыстыбалаах буолуо диэн эрэнэллэр. Тутааччылар үлэни быйыл саҕалаабыттар, көҥдөйүн номнуо бүтэрбиттэр. 614 17 квадрат иэннээх, үс группалаах, 20, 20 уонна 10 физкультурно физкультурнай залалаах. Сметная стоимость 104 примерно 146 миллион уонна 105 сыллаахха биирдэ көрүллэр үбэ. Билигин үлэһиттэр үрдүн оҥоро сылдьаллар. Дьиэ сылааһын куоттарбат туһуттан халыҥатыахтара, онтон крышатын бүрүйүөхтэрэ. Ну, у меня сейчас 11 человек тут работает. А вот кладку уже сделали, почти закончили, пришли на крышу. Еще будем крышу дальше. Ну, остальные работы, стяжка там, чтобы закрывать. Материалом так обеспечено? Ну, нормально, жаловаться нет, все нормально. Попов Илья Васильевич, он будет постоянно тут почти. Ну, с нами он. Контролирует? Да, контролирует, да. Все. Постоянно тут будет. Быйыл тымныыларга диэри үрдүн бүрүйэр, уот ситимин тардар уонна штукатуркатын саҕалыыр соруктаахтар. Саҥа уһуйаан былаан быһыытынан кэлэр сыл төрдүс кварталыгар үлэҕэ киириэхтээх. Парасковья Татаринова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.